Estaba explorando y encontré una puerta en medio del bosque. Si llegas a encontrar alguna vez algo así, mejor huye de ese lugar, porque los secretos detrás de esa puerta podrían resultar demasiado tenebrosos. La puerta estaba en medio del camino, como si alguien la hubiese colocado allí, en buenas condiciones y sostenida en el piso. Se sentía muy extraño el ambiente y no vas a poder creer lo que ocurrió cuando la abrí. Te cuento más en la siguiente parte.